Tongan ba yellow furup ki nupi lising amaga chamanga mangana saruk yaraduna ngasi kuntra humdoi suba set level nupi la Ningsing Lamjel mai Paakna Pangthokhre kuntra humdoi suba nupi la Ningsing Lamjel amadi Ningsing thoram English ngani kunmari organizing committee na sinduna Lamjel adu nupi lal complex mamangdagi hauraga singzamai supermarket ta lamtungfam oiki mafam aduda nupi lal Ningsing thoram amasu Pangthokhre Pangthokhre Ningsing Lamjel aduda chahi kuntra mangadagi nimfu manga fawbagida khontha khabamdagi Sunita Ningombam na ahanba kundrakpa makha laikai wangkai mayum sobitana ani suba amadi takel khongbal dagi paunam indirana ahum suba takhi chahi nimfu taruk dagi yangkai mapan fawbadana hairangoi thong yaingam leirak dagi anthem joymati na ahanba khontha halup Makha laikai dagi wangjam maimuna ani suba amadi khangabok awang laikai dagi saikhom bidesini na ahum suba takhi chahi humfu amadi mathakidana khurai chingambam laikai dagi irom indirana ahanba kongpal mutum laikai dagi chingtham thambal sangna ani suba amadi chinga mathak dagi rajkumari tamfasana na ahum suba takhi loinana Lamjel aduda saruk yakhibi chahi khwai dagi yamlabi nupi ahum singzamai Chingtham laikai dagi pebam prasi chahi marifutara mari chingamakha maisnam laikai dagi soraisam shyama chahi marifutaret amadi chingamakha maisnam laikai dagi khetrimayum momon chahi marifuni dasu achamba khudol piduna ikai khumnaba utkhi nupilal Ningsing Lamjel aduda chahi kuntra manga dagi chahi nifu manga fawbada mioi chatruka ani chahi nimfu taruk dagi yangkai mapan fawbada mioi chamanga ga yangkai humdoi amadi chahi humfu amadi mathakidana mioi chahum yangkai punna mioi lising amaga chamanga mangana saruk yakhi